Ya es mi turno de ver televisión. Ya le dije que más tarde, estoy terminando de ver mi serie. Usted lleva todo el día ahí pegado, deje que el niño vea un rato. Pero mamá, ¡Muévalo! ¿qué quiere ver usted? Quiero que me ponga... Skibidi Toilet. ¿Ah? ¿Qué dijo? Skibidi Toilet, póngalo rápido. ¿Qué es esa porquería? ¿Qué es esa porquería? Eso. Sí, eso. Cause my style is ridiculous. Definitivamente extraño mi vida hace 10 segundos.